merah berarti. Untuk lokasi di dekat Klinik Mata Semek Sunandar Priyo Sudarmo. Ada satu unit kendaraan bermotor yang terkena pohon. Pohon cukup. Pohon tumbang di Jalan Priyo Sudarmo, nutup jalan total. Ini sebelah utara, pohon mauni jadi macet total. Ini nutup jalan untuk korban mobil nihil, tapi yang di sebelah selatan, ya, pohon tumbang menimpa 3 mobil. Ada 1 mobil yang parah. Ini yang di sebelah utara, ini mau ke selatan, pohon tumbang, pohon randu, jenis randu. Jenis pohon randu untuk total jalan raya. Nah, ini sebagai petugas potong pohon sudah saya hubungi, BPBD sudah saya hubungi. Nah, ini nutup total. Nutup total Jalan Raya Priyo Sudarmo. PLN pun juga sudah merapat. Nah, ini mobil yang tertimpa pohon, hancur yang belakang. Ini mobil yang tertimpa pohon. Ini pohon randu untuk total. Macet sampai Jalan Bundaran SMP 5. Ini macet total ini. Pohon randu. Dan sebelah utara untuk jenis kendaraan plat nomor. Nah, ini jenis kendaraan plat nomor 823. Demikian informasi yang kami sampaikan. Ini pohon randu untuk total. Macet sampai Jalan Bundaran SMP 5. Ini macet total ini. Pohon randu dan sebelah utara